Kanti nguwe lo. Ubuthathaphi mfo? Bendiye bapha ko-Enzo. Yho, hayi ngenzi baxelela. Sungena indaba ongazaziyo. Ndiyadlanga fuwela ividiyo. Enzo iphi fo? Ilahlekile. Ndiyayazi uba iphi. Yeqhuli suphambanisa. Ebili ifoni ko-Enzo. Yho, uzobaxelela. Zulungi itsho nje. Enzo! Izapha. Awucinga iphi ifoni? Andazi. Masambi sike siyobethuya sifuna ifoni kuyo. Okay, asihambe. Bazobetha banaba. Ima, wow. Kasokho amaswazi. Okay. Sogqibile. Uyela uzomala. Ewe ngiyela uzomala. Oh, Mfana mdala ndifuna undilokhisa kuthiwa khona uzindlelana mani ndifuna undibonisa wafaka uzodwa abantu mani ndifuna